على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hijira 1445, lenti sibitu ŋuro, sinan xasu karagandi a ɲeru. Miladiya 2014, sinan xasu sikka a xa. بلوغ المرام، كتاب البيوع، باب شروطه وما نهي عنه، darsu 244. O daru haditha ke unwan: النهي عن بيع الحصاة وبيع الغرر. Hatande bakka kocce nga ganden maxa, a do xororo nga ganden maxa. وعن أبي هريرة، na maxa Abi Hurayra maxa, رضي الله عنه، Alla ga na duŋe bakka maxa, قال، a ti: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، Alla faren da hatande ɲa tiganden do kisen ŋa kamma, عن بيع الحصاة، bakka kocce nga ganden maxa, o na ti kocce mana kocce nga gandi moxo. Sahih. وعن بيع الغرر، a do faren da hatande ɲa عليه الصلاة والسلام، bakka xororon xa ga gaganden maxa. رواه مسلم، Muslimu da haditha ke hilla. بيع الحصاة، wuro da ken xara, amma lenkani kannan xa ga yi بيع الغرر. O ti باب عظيم. Sahih, babu xoore ya ni. الغرر، xororo, Soninkan xannen do kuna xilli kundwa. Maka yeti, xororo. A ra ɲaana hotana xilli nanti martanden xobe. Walla hotana, maka yeti. Yani, hay bonu nan xawa hamini, Soninkan xannun ŋa na gabo, gello ku gana ho sugandi, an ke ŋa ma kebe sugandi, ken petu junubo banŋe ŋa, konto hetanten xa ga banŋe ŋa. Maka yeti, Soninkan xanne be ga liŋa, an na ken ɲa sugandini. Kebe ga liŋo ku xa do na ken ɲa sugandini. Amma kalma mana na ɲi ke ŋa ta. Maka he, uren na maxa yille, kalma mana na ɲi, maxa yonki liŋura. Maka yeti. Amma wajibi an ke ŋa a tafsir moxon be, walla ŋa sarunu moxon be, mo kuna kono kundu ɲa la, o kun tambata, ken be ti wajibi o kamma. Maka yeti. Awa koy xa wajibi yeti, an ke ŋa xa no ku xalle ke batu, ke ay ti wajibi an kamma, an pora ku ŋa maxa. Walakin, la shak, uru dantanto gana ra Alla nta sutu, man na fa wutu, idan o gana kebe sugandi, ŋa jikki ke ŋa darni. A go hay kene kitu benu di soxen kitu ɲaana di warni soxen ŋa gonundi. Kitu ŋa na ɲa sikko na xato walla ube ga ken kamo, o ku gana kebe sugandi, an xa xawa na daro, a go an xa gana kebe sugandi, o xa xawa na daro. Amma i gonu ŋa di har Soninkan xanne, a ke ŋa ke Soninkan xanne be kamma, an ke ŋa na wotana ko a tini wajibi ma ŋa ni xalle ke a koni. Idan, ken futunde ɲa yi. Walla ken ŋa masala, an ga ɲi ni naxato a ni. An ke ŋa ra kebe jitandi, a da ke ŋa ra kebe jitandi, ken be ti bana, a tini a forcé ma ŋa ni xalle ke a jitandi. Idan, ke xa yeti wajibi xadi. Ma ke a yeti. O man ɲaana, nahtarimu. Kebe ga nan xalle ŋa wa darno, walakin nan tu forcé wona wutu ken be ti wajibi o kamma. Idan, yere be hakene ke, ku hinu hille, haxatuni, i dege ŋo kitta. Honu maxa i ku ŋa ra Soninkan xanne do sugandi wajibi man na ke ɲa wutu. La, ken be ti wajibi. Honu xa maxa masala nu ŋa ri i ke ga ra kebe jitandi wajibi man na ke ɲa jitandi la, kebe delle ŋa na bango do na ke ɲa jitandi. Idan o ha kene dingiran benu ken cugulen ŋo kitta siri. Idan xororon xobe. Sahih. Amma Arabun xannen da le silinni kannan xa ga yi. هو ما لا تعلم عاقبته. Ken ni honye ho kebe an ga nta ke lagarentu. من الخطر. Gelli maniya, gelli hobure ŋa. A lagaren ŋa ɲaana hobure be an nta ken tu. مما طوي عنك علمه. Gelli ho ŋa, ho kebe tuwaxu i ga da ken gusu bakka maxa. Ma ke a heti. Ho kebe tuwaxu ŋa, i ga da ken mani, i ga da ken gusu bakka maxa. وخفي عليك أمره, a hintanen ŋa moxon kamma. Idan, a lagaru ɲaana kannan xa ga yi an nta tu. A hintanen ni kannan xa ga yi ken xa moxonten ni, watini ke a dangani xororo. Misale de, yeliŋen kanpinte ke yeliŋe gagin ŋa. Nda gaga ŋa ke a ke, yeliŋe ke a hilla garun ni kan, yala warni wa? Yala ndarni wa? Ma ke a he. Yala togana tana ŋalli ke ŋa katta kammu ke ni na yanqandi. Ke su warni. Ma ke a he ti. Walakin yere ho na tana gana yelin dominten gana ɲi, o na ti ke wo kane, inshallah. Sahih. Idan, ghururun ni kannan xaxayi, هو ما لا تعلم عاقبته من الخطر مما طوي عنك علمه وخفي عليك أمره. Ho ke be an ga nta Alla garuntu, Alla garun muxunten ŋa ni, an ta durantu, idan i wa tini ke ya da ghururu, ay gonna ti marsande, warni marsa ŋa ni an ta Alla garuntu, marsa mbane an. Idan ghururu a ni ke ya yi. Hatan delli baka ghururu maxa, ikhwani, hadiya sahanten noxondi. Sahih. Imam Nawawi da ke hadisa xiri, nanti النهي عن بيع الغرر, hatan ne baka ghururun xobe maxa أصل عظيم. Imam Nawawi da xiri nanti lesul xore ya ni من أصول كتاب البيوع, gelle xoben kitaben lesulinu ɲugonu ya. A ti, ويدخل فيه مسائل كثيرة غير منحصرة. A ti, masailanu ɲugonu wa ro na awreran ŋa, kubenu, masailanu ŋa ro na awreran ŋa, mana noxondi, kubenu i ga nta gesuna, gabe gabe ɲani. Masalan, kome be ga wuru. An kome gano ŋa a wuru. An ke ɲimen ta ta kin bakandi ma xen xennandi ŋa ke ŋa gana ŋa. An ŋa tuma kara, an ŋa tuma nta xarni. Idan, ken ghururu ɲa yi. Walla ken ga he, hube ga ntano ŋa, nan tanga ken ga gana. Hube ga ntano, ŋa na ke kita ŋa ga gana ŋa, an ɲimme da kita na wa. Walla ho sankinte, ŋin kiti do ho go ga gana ŋa. Kan nan ni, o nta a durantu. A do ho ke be Alla ga nta kinni, a do ho ke be an marande ŋa ma timma kamma. Masalan, na ɲexe ŋa ga jin noxondi. Sahe, walla na xati ŋa ga na toxo xaɲen noxondi. Xati ŋa kombon noxondi na ga ga. Sahe, walla an da ban panuxunten ni na renme ke ga ga sere tana yi. A do iramun ga bunga saxana iram bane ga ga durantu inte heti. Walla tamsa bane gelli tamson noxondi a do ken xawara kusuko mante ŋa ro no kannan xaxa di ghururu nxoben noxoɲen. Sahe, kusarono ghururu nxoben noxoɲen. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. A da digame ko kebe, a hamminten ŋa ni yere siri. A ti, وأما الغرر, amma kebe ga ni ghururu ŋa, فالأصل في ذلك أن الله حرم في كتابه أكل أموالنا بالباطل. A ti lesli ni kebe ghururu nxoben ni nan ta haramunten ni. Allah subhanahu wa ta'ala o na me na burun ɲiga ti batalan ŋa, mana ti garen ŋa, xafun ŋa, Alla da ken parami i kitaben ni. وهذا يعم كل ما يؤكل بالباطل. Ibn Taymiyyah ti ke ya logonde ɲaana ho ho nda minne ga ken ɲigana ti batala ɲa, su ko humante ŋa ro no ke noxondi. والنبي صلى الله عليه وسلم, annabi ɲimme, tiganden do kisen ŋa kamma, نهى, da hatande ɲa, عن بيع الغرر, baka ghururu nxoben maxa. والغرر, Ibn Taymiyyah ti ghururu ŋa ni kebe, yani, xayindi Ibn Taymiyyah, muhaqqiqu be ga ni, yani, a ga na hompo yanda ŋa ni, a ɲaana daqiq. يكون دقيقا, a ga na tahqiqin dabaranda ŋa ni kebe di, yani, digamen ta gilono, a de hono, a na lullan karna na kinan. Ibn Taymiyyah ti ghururu ni kannan xaxay. هو المجهول العاقبة. Ghururu ni kannan xaxay, ken na hibe Alla garun cankinten ŋa, o nta Alla garun tu a ga ɲaana kebe. Yani, ke xande o nta dinan ta digan gille kebe o ga ra kota xana. Sahih. Idan ken ɲa ni Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim nu ka gelli muhaqqiqina nun ŋa kubenu, an ga na lejumi kitabun ŋa, an ga ndo tuwaxu na hanten ŋa bakka. Idan sere sura ke konni, ghururu ni kannan xaxay kebe lagarun tu intege, da lagarun cankinten ŋa ni. Gagande so a ga ɲaana lagaru, yala an ke ɲamperdini wa, man ka palle ma ɲamperdini, yala kitte man ta kitte, yala a na ke, ke a toxo ni ghururu. هو المجهول العاقبة. انتهى. Sahih. A ni kannan xaxay ho kebe Alla garun cankinten ŋa ni. O nta ta Alla garen ŋa ni kebe. Baka ayeti. Nke ga na ke biki a ga gana ŋa sa so da tereme. An ga to Alla garun ŋa ni kebe. Alla garun ni kannan xaxa an ga ri ni biki laga Alla nda dunge. Baka ayeti. An ga ri ni biki laga. Amma, a ga na ɲi kebe ga ti ho tuinte ya. Yala an ga ra gana man ta ra gana. Masalan, ɲexe nga ga jin noxondi. A ga na xusanta xa daga, a ga ma xari ke waxe xari, o do yawmul ba'th na xa ma ɲemere ŋa wa. Ha? Idan Alla garun tuinte heti. فمن أنواعه, yani ku dingiran beno hay kene ke كتاب البيوع, a da tanan tusu, ku tabirinu, xarleman nan xawa التعريف. Ay gonnati الحد, صحيح, ko yoga danga be ko ni an kamanga da xiri moxon be. الحد, walla kenga التعريف, mana hontuwaxu, an ga na yorono kebe di, a yimme to ani kannanga hana. Yani kengo maxa iskalun di hana. Masalan, an ga rono babu, nanta babu ke yimme wunu wanuntu hana. Walla babu ke yimme, a gani kebe anta tu. Sahih. Walla masala be kamma kalma ke yimme ni kannan kaga, wunu wanu yimme ni kannan kaga, anta ke yimme tu. Ko kama an ken payda gana du sugula ti hoynu quoi. Idan ku digan beno a kene ka ta'rif be hay kene ke ya. Kuni hono ya xarle mangan xawana ta har Alla ganta arabun xannen tunu. Xororo ni kannan kaga ho kebe lagarun tuinte ga gelli gaga wondi. Gaga nde be ala garun tuinte ga. Ya garen la ke tunu walla wa tunu. Serbe ganti toxon ca hanten to arawa ke tunu. Dube lagarun tuinte ga. Intaha. Ken palle a harni, a nonu ɲugonu ko. A nonu ɲugoni kannan kaga ya. فمن أنواعه بيع حبل الحبلة. Noxunto lemme be gi noxondi na ken gaga, o dangi ke ken kota. Xororo ɲani lemme ŋa kallawa, a birene wa, ma ɲimme a kalla na toxa ma lemmen carawa. Ɲogome ke walla na ɲagana, a daga na yere, gumbandi dorunŋa wa kalla. Yala sera moxo tu ke suyiwa. Idan kebe ha kene ke keni maniya xororo ŋa kedi. Ay goni kannan kaxayi بيع الملاقيح. بيع الملاقيح، الملاقيح جمع ملقوح. Ay gonun tani kannan kaxayi جنين الناقة. I wa ke dammi coni katta Ibn al-Athir rahimahullah. Nanti malaqih ni kannan kaxayi. Ken niya, ɲogomen nuxunte ŋa ne lemme be ga noxondi. Walakin, i da hotanarti ken ɲan pawlantani kannan kaxayi ji be ga hadon nkodondi. Sahe, ken koto dangayi, farenda hatanne yani عصب الفحل. Idan malaqihin ni kannan kaxayi ji be ga hadon kodo. Masalan, an nan pay kene, sayinden pay, walla an cin pay kene, an taxudi nci yaxaren batte, ŋa ke haqe kinnanga. Idan kebe ha kene ke jonko kena do kannan kaxa jike, yani amani jike. Idan kebe ha kene ke, ke xani xororo ɲa, a ɲana lemme, an tar ɲana lemme, konatu. Ay goni kannan kaxayi بيع المضامين. بيع المضامين, a xani, ani kannan kaxayi mana, ho kebe ga daba nuxunton noxondi. بيع المضامين ani kenye. Sahih. Hadi a fahantelli, نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع المضامين والملاقيح وحبل الحبلة. Kere hadisa fahanten noxondi. Ay gonin kannan kaxayi بيع الثمار قبل بدو صلاحها. A na yi sasa i tirenmen pay kene. A siroyen ma bange hana na ken gaga, anta kemme. Sahih. A siroyen ma bange hana. Amma siroyen ga na bange haga timbe, yala gemme, taban, o warne soxe ŋa din ka ken ŋa gemme. Amma sada siro, masalan, i ten pay kena hogu, lembu cunnun bugu, yala sirono, anta sirono, a kawana, ma anta kawana, a ɲana moxon be. Tanga ken gaga na gelli ken pati, a ɲaxe ŋa lenga be be na haduro. Ala, anta gemme. Ya na ga tuna ni tella wa ɲana. Na tante gonari, i, a mangoro lemu moxo buru. Walla biya ginga, biya ginga ga kara. Ha? Biyamu. O kunati biya, biyagi. Walla biya ginga ga a lemu moxo buru. Sere su gana to ke ko bono anda xalisi duro ɲa ko wana ti ana ga ga sure ma bange. An ga tuma a suna yere. An ga tuma na kawa. Ha? An ga tuma katta kane huɲen na su mini. Wal, idan, anta gemme o da sure nga bange. Ay goni kannan kaxaye بيع الملامسة. Memen denga kenga gande. Sahih. والمنابذة, ado sedindan lemmaxu kenga gande. Yani, o warni kusu hadisanun ŋa kane, insha Allahu ta'ala, kitabul buyu noxondi. Amma misale ɲa kene. بيع الملامسة, ay goni kannan kaxay na iramen meme. Na meme bane anta baka me di na gaga. Yani irame na meme bane. Irame anna baka me di ya. Anna to a ga moxon be. Nka meme bane wona gaga kundunga. Ikhwana gana noxon tusu boxonte ngani xa. A gana i sella ke bane a sire ngani noxo ke su karto ɲana noxondi xa. Sahih. Idan ken na sewra ɲuga sewranu tana no ŋo gana ra hadisan ŋa, insha Allah. Almunabada, mana sedindalle maxu. Na mani, na a sedi katta me ya. A sewra ɲugoni kannan xaxa ya. Nanti, ɲiramundi, n pay rame go, ŋa i rame go sedini katta ŋa ni mani me ya wujunu 10. An na wutu an na sedi katta. A ra ɲaana wujunu 10 istahaqina, a ra ɲaana nta istahaqina. Yani, a sewra go hakene ka, amma sewra gabe way, o gar ni kubenu ya, insha Allahu taala. Walla ken ŋa ne rame go tu nanti ke rame ni kan na sedi katta kama ŋa ma bugu me da ma ho hon nan minna ɲa. Idan ke be hakene ke ken ta gam. Sahih. Walakin warni hadisanun ŋa, yala hinkinten xa ko be ŋa gamme. Warni hinkinten xalle ni memende ɲi. Makke ayete. Insha Allah, o gana ro non ŋa, o na digamen patan panci non ŋa. Idan, hinŋa lagarni katta mani me ya sikko. Gororo ŋa gande, hanan ni kannan xaxay bay'ul ma'dum. Kube gantano ŋa na ken gaga. Masalan, noxunta lemme ŋa nanta ŋa ken gagana, yani nan noxunten ni lemme be ga noxon nanta ŋa gagana, kena xo ho a gantano ŋa. Idan gororo ɲani ke. Hillandi bay'ul ma'juz, ho kebe Allah ganta kini mana, konto ho ŋa gaye. Masalan, an komen ŋuru, walla ken ŋa an ɲogomen koro, an ta taga no kube tanda ken gaga. Yala an ke lawa kinne sasawa. Idan ke xani konto ho ɲe. Sikkandin ni kannan xaxay bay'u al-majhul, sanki ho ŋa ken gagande. Sahih. Kebe sa a ra ɲaana al-mutlaq, a ra ɲaana majhulul jins, a ra ɲaana xaxadi majhulul qadar. Idan, ikhwani, kubenu hakene ke ko a gelli maniya, gelli xororo ŋa gandi ɲugonu ya. Sahih, wa hakada kutte ŋa benni non ŋa. Ay goni kannan xaxay karti katte. Karti katte ke be gadi sasa. Sahih, ani maniya xororo ɲani. Yani karti a façon nan newo. Amma hataji serena, agence nu benu taxunte ŋa kammanni toxon koni. Makke ayeti. Kudo hom maxa raga santi xo ke, la maxa toxo koni. Awa hamini kundu. Sahih, karti katten koni. Ŋa ji ki Soninkan xannen po gabe na konni kundu. Makke ahe. Amma tombola walla gagné perdu kunta gelli Soninkan xanne. Walakin a gana i hamini ti yo wa konni. Sahih. Idan a façon cusu ka humanten ŋa ani maniya xororo ɲaana nta gemme maxa radi. A façon cusu ka humante maxa radi. Karti katten koni. Wa hakada honta gaba, a ɲa moxonu ŋa lenki maxa kudo i ga o i gandini harame ŋa moxon be. Amma hinu ɲugono ano ŋa soxe ŋa kundi. Haqiqa xororo nu ɲeni. Walakin haju ŋa hatajini kattiya. Sahih, xororo nu ɲeni, haju ŋa hatajini kattiya. Ani kannan xaxay, masalan, daba maxa a nuxunten ni, na nuxunte ke gaga. Idan kebe hakene ke, wani xororo ɲugo adi warni, noxo ke, lemme kebe hakena noxondi, a ra wa ɲaana a kalla, a ra ɲaana a birene, a ra ɲaana hotana ya. La sak, nanu hilli banen nuxunten ni, banen nuxunte ta gane su ga ɲera, inta jonkoy. Makke ayeti. Yala ke awa gemme wa. Walla ke ŋa an ŋa dingira ɲugo xobono, an ŋa kay go xobono, a sifa simanna kam moxo, an ta moxo tay. Walakin an ke ŋarna ŋa xobono. Makke ayeti. Walla ke ŋa i tiren me a suren palle nan bange. Taban a suren bange, xa ra ɲaana hoy gora wa kitta. Huɲin paso yugano ŋa, o ku bange watina dangani, ti kanja sumanku walla mani. Wani, harayan xallen moyinte a gana rana bonondiniya. Ma min musiba ŋari. Musiba xore. Idan, kumpuɲu do hono ŋa non. Sahih. Ay goni kannan xaxaya, ho kebe, a remmen ŋa walla a xabanen ŋa, ken muxunten ŋa ni ŋuɲendi. Masalan, sere na ra ŋa sasa jabanten ŋa maxa. A na sasa metaranu 10 ga di ŋa n jabante ke. Jaba ke remmen ŋa sellaya. A na minna, a na noxo ɲa di. Makke a heti. Jaba ke remmen na noxo ɲa di. Walla ken ŋa hona ra ŋa, a na ti an tiganten di, an na metaranu 10 gaga. Tiga ke remmen na minna. Walla tigande pinten di. Yani misale ɲa hay kene, ko hare me, walla ay gonna Soninkan xanni gonna ti xabane. Makke a heti. Kebe ga sella ŋa na ti lemme, kebe ga ŋuɲeni i na ta mani. I na ta xabane Soninkan xanni ɲugo. Makke a heti, kayinde heti ke. Sahe, kayinde heti keya. Koy, ay gonun xotenga kamma nanti mani, an ga na sasa misale digamu sikki a ke di. Hanangumun ti ke, honu ga ti ke, honu ga ti ke, ti ke ni kayinde ɲe. A? La, ken Soninkan xannen limoxo ɲe, an ke maksudun be ti maniya, kayinde ti keya. A? La, kayinde ti keya. Alla tini ke ti ke, honu ti ke, honu ti ke, ke ti kayinde. Ma ke ayi di. Amma hube gana lahi kayindini, ken baxati ken kille ŋa kamankane, amma ke ti kille ya. Fahim? Idan, xabanen xa ga, masalan, selin xabane, o tini mani? Xabane. Ma ke ayi di. Sonin xanne tanano, a ga heti kayinde a toxo ɲeni xa ga di, ay gonu ŋa konni, watini seli ɲelle. Ma ke ayi di. Watini seli ɲelle. Kayinde ti kusu ko mantenŋa. Ha? Xabane walla seli ɲelle, a ga dangi ku hilli ga yenken ta Soninkan xanne tana tay. Ha? Arawa ɲelle, rubbama hubenu ga Soninken muku moxo suru ku ŋa toxo tana tay. Amma an ga na daga hilli su, an ga na tangi jonko ni kayinden banŋe, wa ɲaana mani, i wa ɲaana kayinden ŋa. Ma ke ayi di. Amma kayinde ti yere, hubenu xoten ŋa ni ku dingiran dammu kamma, nta tu i na seli ɲellen xilli kam moxo. Selin xabane ke. Nta diga xilli moxo be ya. Ha? Gide heti. Gide heti. Ken Soninkan xannen, ke dunganten nta ti ken. Gide heti. Ma ke ayi, gilla gide heti. Ha? Selin gide heti. Ken Soninkan xanne heti, hoy sere ga dungene ti kebe. Ma ke ayi di. Gide he. Idan, ikhwani, kebe ha kene key, fuqahaunun ŋa, i me soxen ŋa, kudi. Warni kunu xororonu ɲa haqiqa ŋa. Ma ke ayi di. Xororonu ɲa ni, daba noxonte, an da a xobo, yere an malle me ke xobo de, daba ke dira me ke su ko manta, an di ya xobo. Ma ke ayi di. Walla ken ŋa tigante, walla ken ŋa he tigande pinte, walla ken ŋa he jabante, daga na, alli na haqqe ɲugo xobari, walla an da su ko manten xobo. Haqiqa kusure munŋa, walla i xabanu ko inta minna, inta selle i na noxo ɲa di. Yala wa gemme wa. Abu Hanifa do Shafi'i, i kuɲa digamen xoten ni yere ke di. Sahih, Abu Hanifa do Shafi'i, i kun digamen xoten ni yere, nanti kunta gemme. Amma Imamu Maliki, a daga killen ŋa gelli daga killun po siren ŋa yere, to anu nda daga killen tiga yere, Imamu Darul Hijra, Malik ibn Anas, rahimahullah. A ken ti kubenu hay kene ke ya, ku gaganden ŋa gemme. Na sabu ɲa mani ya haju ŋa xilli katta ku ya ti gaboyen ŋa. Walla ken ŋa he xororo ŋa loxono kudi. Idan, Imamu Malik a ken ti ku a gemme. Masalan, al juzur, juzur a ga tini mani, karoti mba. Ha? Soninkan xanne, antano. O hita ga ɲo maxa nan xaso. An ga na tanta karotin konni, an ta xa xobono. Sallallahu alaihi wasallam. Ha? Ama maxa, haqiqa karoti ni hona iri ama dalla moxo siri. O ku bangen ta xa kun bange tu. Ku bange ama dalla moxo siri. Ha? Ku ba manta kiɲe kame sine. Ha? In bange xoni, i ti ken gabo. Ma ke ayi ti. Idan, kundi xa waranu Imam Malik ti xororo ŋa ke di n xa soron pajunu ŋa kiɲa. Haju ŋa soron xilli kattiya. Walla ken ŋa xororo ŋa loxona noxondi a ken ti a wa gemme. Imam Ahmadu xa ga madhabin ŋa a tinten ni katta ke ya. Sheikhul Islam Ibn Taymiya ti newondinden ŋa kudi. Sahih. Idan, an ga na daga Abu Hanifa do Shafi'i an ta gemme. Amma an ga na daga do Malik a wa gemme, Imam Ahmad xa digamen tinten ni ken ŋa. Wa huwa asahhu al aqwal. Imam Malik digame ke ra yani digamen po sahanti ŋa. Ku haqiqa ŋa xororo ŋi di, walakin ku gaga moxo be hakene ke i wa gemme. Ku do hom maxa daga tandi ŋari, i na xororon parami noxo, i na dengen noxo. La. Sahih. Warni dalilu ɲaana no i ga konni, dalile ke suranta xarnan ken dangane yere xorte be ga maxa. Sahih. Idan ŋa jikki yere be hay kene ka hami. N ke ra warnan ke ŋa sasa, an tigan tira, na ti tigan ga gi ŋa. An na ti ma tigan kusi hana, o kutinu kusi ndenya, mana ma bogoti hana. Na sasa metar nu 10 ga gi ŋa. O ga na gemu, kontay. Ala madhhab al-imam Malik, Malik madhabin kamma. Wa huwa asahhu al-aqwal, ayan digan po sahantin. Walla ken ga hem, an ga ɲi sasa jaban pakatin kiɲe. Nke jabantindi ɲaxaru maxa. Lawa daga na naxungume yogo ya. Me tarnu tambi ga kinga jabanga. Idan, awa ga gani nga kota so daga no jaba ga yambu gade walla ken kawara. Awa gemme. Sahe. Idan, walla ken ga he nanun pilli hay, bane nugunte ni, bane nugunte. La ta ken ga ɲana jonkoy, haro kan tana mpitu mo sene. Nugunte ke xallenga kotono dinan ta ke, mani sabu da lemme ke be ga noxondi. O da lemme bane ga ga kenta gemme, maka yeti. Amma o na do ma ke su ko manten ga ga ga. Yara ken ga gemme manta gemme, yere Imam Malik digamen di awa gemme. Diganti kandi bano yala gemme o na ma ke bane ga ga o na ti lemme ntadi wa. Sahe, fanu ɲugonu da ketingendi, onu tanta gemme, o warni dingira tane, o warni soxen koni ke kiti sikkandi. Na ma ke bane ga ga o na ti lemme ntadi. Sahe, na lemme bane ga ga kenta gemme. Na mando lemmen cu ga ga ho sahanten kamma gemme. Na man bane ga ga o na ti lemmen tada, anda tare ngan na lemmen kinnanga, saxe ɲenin xallenga, soxenga kendi, inshallah, dingira tana warna ji tanden. Hi gwano sasa, i ga tin kebe da at-ta'minu tijari. At-ta'minu at-tijari. Sahih. La shak, yere, mona koni français nde walla anglais nde. Makka he, ha? Wajib ɲeni ken. Yani, assurance commerce an xalle. Assurance de commerce. Makka he. At-ta'minu tijari wa no ŋa. At-ta'minu sihhi a wa no ŋa. A do ken xawara. Ta'minu nan gaba sasa. Makka heti. Jagunden xalla ni kan nan xaxa an ga ɲini biron, a no kuncuya maxa tirindindi. A no kuncuya. A na yi sasan kenari katti kunŋa. Sahe. Ndi na koni sine su ga di ŋa ke kinniya. Walla ken ŋa xasu su ga di ŋa ke kinniya. Nxa arno kisi imbi mbiye ga na kaman kita. Walla jirina yola musiba yogo goni da kita. Kun xawa haqqe ɲugo kinne. Kebe finte ngani. Sahe ke wano ŋa maga were. Ay gonu ŋa di waro nan bitigi ŋa, binde ga nan bitigi kita, ay gonu xa di waro nan commerçant killen cusu ko mante ɲere. Andi a ɲana xasu sango kinna, walla sine sango kinna. Alla wangu ke mu maɲana balo ga manke ta gode inda kinnanga. Nxa balo ga haranga na ro daru a lenki balo ɲugo dan kita, i ga i wa ke haqqe kinnanga. Yatini ke da ta'minu tijara, ta'minu al-aqari, ta'minu sihhi. Dagana mobile nun xalle ŋa no, moto nun xalle ŋa no. Mobile no moto i da ken ŋa jabin do i sasa forcé. A sahan xa xalle i da jonŋa. I da jonŋa sasa. Xasu su junu hilli ma mani. A jonŋe sasa, sahan xallen koni. Tangana watu i wa haqqe ko kinnanga. Yani ordonnance ndo watten jonkonu ŋa ne wujunu 10 ay haqqe ko ano kunŋa kinnanga. Yani a tuwaxu ŋi ma walakin ta mundana ko warni i wo gajanna nan to ko ana soro murtindini bakki xallum maxa. Ino gajanna i di abu kanu ɲana do batte. Makke a ke. At-ta'minu tijari an ta gemme tuwano ŋa ra kebe koni. Hinun na Allah maxa. Na mena buri ɲi gati basala ŋani. Nkera ɲana mumu manna kiniya. Boden ta sagani. Tangande yeti ko honda minne yeti. Makke a yeti. Lemmun ni mumu manya kin ho onta ɲana. Ho xara arno ken kota batara lenka to xat sugore na bugi ma. Makke a yeti. Idan ikhwani an ta gemme. Walakin kudo hom maxara dagin tuga yala mobil nu kudo moto nu ko nare hom maxariya. Sasa i da wajabindiya. A ga nta mobili ŋa, Alla nta daga na yerdo gotoron kanne ke wanci gindini. Makke a yeti, i ta ɲa forcé ɲe sasa. Idan laga hiya ndan na maxa ken tirindinde jabi ŋa. An na maxa ntugandi katta ho konnen ŋa. Makke a yeti, horatini yere yala, ke xaramundana a makanu, la, a makanu. Fitinan kanne ɲani. Makke a yeti, fitinan kanne ɲani. Na sabu ɲa, i xote ŋa do ku hindambu batelengi. Idan jagunden xalle ken maɲo kamma wajibi, sahan xalle a xa maɲo kamma wajibi, a ho honta gemme sariyani. Sahih, a ho honta gemme sariyani, kusuna gelli maniya, Ku su na gelli ɣororonu ɲa yi, ku benu sanqinte ŋa ni lenki. Sahih. Amma, ikhwani, hadisa ke be ga ri ni, hadisa ke a depenni. Walakin a sharhun gabe gabe ɲa ni. Hadisa ke be o hay katte. Sahih. Do ken cabu dangani masaxay lenki o ra ga rona de haqatin kini. O ga na ra da sharhun gillen no ga na hampu gabe way. Awa ga saxanu kudi. Ti gaboy ŋa siri hadisa ke kite. Awa ga saxanu kudi ti gaboy ŋa a ho gabe a har daban caxanu ku xadi sasa. Daban caxanu ku a wa di, idan a wa di. Yo ke be an da xo sere maxa ma ke dingira ŋa an na gaga. Walla yo ke ŋa jin kamma an na gaga ma kiɲi hana, ma ke a yi ti. Walla ke ŋa ye kila an na ra ŋa an na daga wutu bitigi bane ndi na la gaga an di ma xo koni. Kudi xa warno. Walla ke ŋa he ka Allah hi seren kan ŋa ka ke ma dugu tan na daga xalisin kinai. Nan tin ka ke, ana ka ke timmandan dangani. Yani, misali, a na ti i ga kan kinna ŋa, luwase ŋa, 20 wujine. Xalli di sine i na kan timmandi hana. Walla ke ŋa he, seren na ŋuɲan kita, yo, ya he bitigi nu ɲa sigini ni baye, ma ke a yi ti. Bitigi sugini ke, xa do xalisin na likatiya. Hari tu hallen bane ma saxu hana, amma da bitigi nun tu xalisin laga nan duguta. Ma ke yi ti, idan kusu ka humanten ŋa no, nke ma ti haramunten ni, ma ti daganten ni, kite ɲa no, o ga ri ni xara, o ndi xara na banganda. Ma ke a he, fulanu ti daganten ni, mi daga i kanda. Fulanu ti haramunten ni, mi haramu ga kanda ŋa ni. Kitu ɲa ni, o kane, o wa ri ni xara, insha Allahu taala. Allah ga no nkiɲe ken paxati ŋa an na tu, yala ku haramunten ɲa ni wa, mi haramunten na, mange digamen manan ni kan nan xayi, hinu ani i wo ma xon xawa ni kitentu. Banna ke wo gabe a kene wa dingiran xobono tan na ɲeme. Ma ke a yi ti, bitigunu ɲanta kene, kame bitigi gana a su xalisin tuge. Walla an ke lahi kan ŋa, n ja daga na kayi go sasa ma timmi na ti lahi ke kay na tambi xalisin kino na timmandi. Ma ken ta ɲana. Walla na ti ŋa timmandi o na bugu mani di, hoyindi. Walla ke ŋa he, masalan, Bakar Sakho, iri katte nanti hoy go anta maxa karama na daga wutu gumane mitiginda na ra gari. Sannani halan jirondi. Ma ke a yi ti. Walla ke ŋa he sere go da hoy go, a da xobo sini nan duguta, a da ro bato ɲimme, a da wutu baka kama maxa a da ro bato nen kana jinya kama ma kiɲe. Yala ho ge mana gaga. Ma ke a yi ti, ku ho, ho nke ma kite ho, ho koni di nanti wa geme min ta geme. Ho gana sa so wa ke hamina digamen da ɲana hamini nke ma kote. Wa ke a yi ti, Allah nda ko tarinten ko yoya, kun ho fayda nto gan kami, ho ho go ma ho gage mo no kum. Kenya na ay gonu ngatin, a, tu sa nun ta baye mo to wallin ta ke mo to, manda kanda. A? Safi, an ke ŋa no ŋa nta ko moxo to an saxandi, an ga soron xallu ɲigana, soron ŋa xallu ɲigana, an ga daga na hoko to anu ndati kunta moxontu. Kusu wa kitabu ndiya. Yali wa gemme min ta gemme, amma ke a yaxen mundu, an ga nda yaxen mundu, an ɲa tunu nanti, wa, wano ŋa seda. Idan, ke wano ŋa lenki. Ma ke a he, ke wano ŋa lenki. A hatajini, o na, yani ay gonu ŋa bayi gumu kuy gona din kera bitiginu sikki wutu. A kama maxa ni su jonkontu ga. Nke xa na saga daga na bitiginu hilli kini tere tanai, na ho saxa kamma tu hallen bane ma saxu bitiginu ku tu hanundi hana. Ka kebe gi haqirengi taganden da bitiginu sikki gagin ke. Nke xa da hillo gaga tere tanai. O di xa sunu lagan xa to hallen bane ma saxu hana. Inshallah. Ar na ɲa daga ntengani, warno kuma kiti hana, ma ke a yi ti. O gana kitu, ka haka timbe ani kita. O na ra to gan kawa ɲana mo gombe, inshallah ta'ala. Wa sallallahu ta'ala wa sallam.